Бизин Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أي الأعمال أفضل؟» Лап да амалланы сыйлысы къайсыдыр деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «الصلاة على وقتها», вакътисинде къылгъан намаз деген. Сонг Ибну Масъуд сорагъан: «Сонг къайсыдыр?» деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ата-анагъа яхшы болмакъ», деген. Сонг Ибну Масъуд сорагъан: «Сонг къайсыдыр?» деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагь ёлунда къазават этмекдир», деген. Къарагъыз, къардашлар, намаз алда, намаздан сонг ата-анагъа яхшы болмакъдан алда зат ёкъ. Гьатта къазаватдан да ата-анагъа яхшы болмакъ алда экен. Къазават тынч затмы? Къазават чы адам оьлмеге барагъан ер, къан тёкме барагъан ер, жанын берме барагъан ер. Шондан да артыкъ экен ата-анагъа яхшы болмакъ. Неге Пайхаммар алайгьиссалам экинчи ерде ата-анагъа яхшы болмакъны эсгерди, уьчюнчюлей къазаватны эсгерди? Къардашлар, Аллагьу Таала гьар бир борч этген затны этмек ибадат йимик, гьар бир Аллагь гьарам этген затны къоймакъ да ибадатдыр. Болмаймы, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан буса: «اتق المحارم تكن أعبد الناس», – деп. Гьарамлардан сакълан, гьарам ишлерден сакълан, инг ибадатчы адамланы инг ибадатчысы болурсан, дей. Бизин эсибизге геледи, къардашлар, Къуранны кёп охуйгъан адам, зувгьанны кёп тартагъан адам, шайыхдан къуллукъ алгъан адам, зияратлагъа, мавлетлеге кёп юрюйген адам, садагъаны кёп этеген адам, сюннет оразаны кёп тутагъан адам, сюннет намазны кёп къылагъан адам, шу инг ибадатчы гиши деп тура эдик. Олай тюгюл экен чи. Пайхаммар алайгьиссалам башгъача айтды чы. «اتق المحارم تكن أعبد الناس», – деди. Гьарамлардан сакълан, инг ибадатчы адам болурсан, деди. Инг ибадатчы адам ичмейген, тартмайгъан, ялгъан айтмайгъан, алдатмайгъан, гишини артындан сёйлемейген, тил юрютмейген, къатын-къызын гийиндиреген, бетинден де, къолларындан да къайры ерин гийиндиреген, гьарам тойлагъа бармайгъан, процентге акъча бермейген, алмайгъан, она шолай адам экен инг ибадатчы адам. Инг ибадатчы адам гьарамдан, гюнагьдан сакъланагъан адам экен, къардашлар. Сонг, къардашлар, Аллагьу Таала, мен айтып гетдим башында, бизин не учун яратгъан Аллагьу Таала дегенде, шогъар жавап: бизин Аллагь ибадат этмек учун яратгъан деди. Шо Къуран аят булан шо токъташды шо. Гьали энни ибадатны неге борч этген бизге деген соравгъа жавап, къардашлар. Ибадат булан не затгъа етишсин биз деп Аллагьу Таала бизге ибадат